Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel ɛn walɛ. Cäŋ 27 kä pay 8, ruɔ̱n 2026. Banɛ report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ko ɛ very important. Ɛn a banɛ ruac kɛ dup tin kɔn tin wä kumɛ SPLA-IO kɛ kɛ, kɛn dup tin kɔn tin wä kumɛ Salva Kiir Mayardit wä kɛn kɛ kɛ. A tëëkɛ dee ŋuan ti nyuat kɛ rɔ̱diɛn ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ti riwdiɛn bä ci kɔn kɛ ŋa̱c. But canɛ nɛmɛ mi liŋ bɛ. A duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn gɔaa yɔ. Kä dup tin kɔn ɛn ca kuɛn rɛy kumɛ kä Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Machar. Kɛ ɣöö Doctor Machar go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee ŋuɔ̱t dee kɛ guɔ̱ɔ̱r. Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn nɛnɛ go̱o̱rɛ jɛn ba kui̱ny kua̱r ba jɛ la̱t. Kɛ rɛw tin kɔn banɛ ruac thi̱n ɛn täämɛ kɛnɛ ko̱r kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kiɛ ko̱r kɔn ɛn bee. Ŋäc kɔn diaal kɔn in bɛc bɛɛcɛ kɔn in tuɔɔk rɛy wi̱c kɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ti go̱r kɛn ɣöö ba kä ŋa̱c kɛ dup tin kiɛn bi mal bi no̱o̱ŋɔ kiɛ kɛ dup tin kiɛn bi ko̱ri bi kɛn ɛ no̱o̱ŋɔni. Mi ji̱ ram mi ji̱ ri̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, gui̱i̱ jɛ kä YouTube, ku channel ku jɛ support, ku subscribe, kä mi gui̱i̱ jɛ kä Facebook, ku Facebook page, ku jɛ follow. Banɛ ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ nhiam, canɛ jɛ min guic bɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ yian kɛ ni Doctor Riek Machar rɛy wec kä Juba. A duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa wal duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. Mi wä kɔn kä ko̱r ɛ danɛ tuɔɔk kɛ pay 3, ruɔ̱n 2025. Ko̱r ɛ tuɔɔk kam Nuer White Army kɛnɛ di̱t ni SSPDF. Ɛn ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛn cäŋ mɔ kärɔadɛ cɛ tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2024. Ko̱r ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔk kɛ nhiam gua̱cni Nuer White Army kɛnɛ di̱t ni SSPDF. Kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɔni ci di̱t ni SPLA-IO cu kɛn te fiɛ kiɛ cu kɛ rɔ̱diɛn mat thi̱n. Kɛn kɛ wee rɛy ko̱r but cikɛ da̱a̱k ni kam Nuer White Army kɛnɛ di̱t ni SSPDF. Ɛmɛni mëë ci na rɛy liŋ ɛn wɛn ɛmɔni cu ji̱ SPLA-IO cu kɛn di̱t ni cop kɛ 7500 cu kɛn kɛ deploy kä Nasir. Kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛn ɣöö bi nɛy tin kɔn ti la di̱t ni SSPDF kɛnɛ Nuer White Army ala local militia, lo̱kɛ jɛn ɣöö bikɛ ti kɛ ko̱r nyɔk cu na ruac. Cua nɛy ti kɔn la ji̱ wi̱c cuakä thiec jɛn ɣöö ŋu mi go̱o̱r yɛn. Kɛ ɣöö kɛn lɛ kɛn ɛ gua̱cni ciaŋ. Kɛ ɣöö kɛn di̱t ni SSPF ti̱ti̱. Kɛn no̱o̱ŋɛ kɛn ni kɛ 2014 ni kɛ gua̱th ëëdan ɛ ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Cua cu lath kä Nasir. So ci na rɔ̱diɛn yany kɛ kɛ kiɛ ci na rɔ̱diɛn lo̱k kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɛ na rɔ kɛ ni ciaŋ kä ci na rɔ näk kamnikiɛn. Cikɛ ji̱ wec näk kä cakɛ näk kɛ ji̱ wec. Ɛ jɛn gua̱th mɔ cua lat ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn woc. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan lat kɛ jɛn ɣöö bikɛ jiɛn kɛ jɛ jɛn ɛn. Mëë dan ɛ ca mal ca jɛ tha̱a̱ny ɛ Doctor Machar kɛ 2018 peace agreement. Doctor Machar kɛnɛ wut cɔal mɛ Salva Kiir Mayardit nɔ cikɛ agree. Mëë ci kɛn agree ci kɛn lat ɣöö di ba necessary unified force ba jɛ train. Diɛn ɛ tɔ̱ mi ca kɛ train and then ba kɛ deploy kiɛ ba kɛ lath lɛt. Cu na riɛn liŋ ni ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ba la lɛt. Cu kɔn diaal ɛ nɛn tëë kɛ phase 1 kɛ phase 2. Ti ba diɛn ti ba kɛ deploy kɛ kɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Kɛ guäth kɔn ba kɛ naŋ thi̱n, kɛ guäth kɔn guic kɛn ɣöö ti ko̱r ti kɛ thi̱n. Gua̱th ɛmɔ cua request cua jɛ lat ɛ nɛy tëë kɔn tëë ti kɛ Nasir. Mëë ca request ca lat cu na riɛn liŋ ɛn ɣöö ba diɛn ni ba kɛ deploy kɛ Nasir kɛ necessary unified force. Ɛnɔnɔ. Cu ji̱ SPLA-IO, diɛn ni kɛn 75 tëë kɔn i̱ kɛn kɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn kɛ deploy kɛ Nasir cu kɛn kɛ ci woc ɛ gua̱th ɛmɔ lo̱ lɛr ci mal ci ben. Mëë ci tuɔɔk ɛ kɔrɛ ci kumɛ mɛ ruackɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn rɔ̱diɛn wä nyɔk ɛ nyɔk. Cu kɛn lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn diɛn ni tëë kɔn ɛ ca lat bi kɛn kɛ deploy cu ɛ wee ni kɛ 2025. Mëë ci ŋuɛ̈ni yik nyɔk mi gua̱ckɛ kɛ nɛy tin kɔn tin la diɛn ni SSPDF cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk ala ko̱r pay 3. Ɛn ko̱r ɛmɔ cu diɛn ti ca lat ɛn ɣöö diɛn ni cop 7500. Cu kɛ näk. Cu kɛ näk kɛɛl kɛ general liɛn ala David Majur Dak. Cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk. Mëë ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk cu tekɛ ɣöö dee evacuation dee jɛ la lo̱ tëë ni tëë kɔn dee ca gak rɛy thɔrbiɛli. Ni rɛ tɔ̱ dee kɛ naŋ rɛy wi̱c kä Juba kiɛ dee kɛ naŋ. Cua Dak Machar cua jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ruacni kɛ ni ti kɔn la Nuer White Army. Cu Dak Machar cu nɛɛkɛ cu kɛ rialikä. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan cu tɔ̱ cu rialikä kä go̱o̱r jɛn ɣöö di dee mal derɛ ben. Mëë ci nɔmɔ mëë cɛ tuɔɔk jɛn ɛn. Ci Dak Machar cɛ guic ɛn ɣöö nɛy ti ba kɛ naŋ kɛ rɛy nhial. Kɛ ca rɛy nhial ca rialikä. Kɛ ɣöö ci kɛn kɔn la ni kɛ 2024 mi ci kɛn mɛ ci kɛn go̱o̱r nɔ bikɛ nyɔk mi luäk kɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ko̱r ci kɛn go̱o̱r kä kɛn go̱o̱r in mat ko̱r. Mëë dee na dee kɛn naŋ a cakɛ rialikä ci ji̱ SPLA-IO ci kɛn mɛni, Majur Dak ci kɛn kam raar lo̱ derɛ wee. Ala buɔ̱n in nhiam mëë wa dee jɛ naŋ cɛ wee cɛn bi wee ɛn Majur Dak. Cɛ la dee wee di wee ni Haros nikä. Kɛ cäŋ a dɔ̱diɛn mëë derɛ kul wee jɛn cu ko̱r cu kul tuɔɔk wä ni. Cua yo̱ näk kɛn ni tha̱a̱ŋ na. Even ji̱ SPLA-IO cu tha̱a̱ŋ yɛn bä cua kɛ ban nyaŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn wen ɛmɔni cu Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Wen ɛ kɛ wut cɔal kɛ Doctor Benjamin Bol Mel ca kul woc mi la Vice President. Cu kɛn gaak kɛn wen ɛmɔ cu kɛn ɛ Doctor Machar wi̱c kä Juba cu kɛn kɛ kɛp nɛ kulɛ te rɛy thi jiɛn ɛn walɛ. Ti luɔk ɛmɔ kɛɛl kɛ Doctor Machar. Cua Doctor Machar a la kuäär in di̱t jɛn kɛ SPLA-IO cua i̱ kɛp. Kɛ cäŋ 26 kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2025. Cua cu töl rɛy thi jiɛn. Jɛn i̱ da̱a̱n ci tuɔɔk. Bɛl kɛ kɛn ɣöö yɛn ɛ tëë kɔn dee nyieeny kɛ dee ni SSPDF i̱ kɛ nɛɛkun. Wal ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ cikɛ nɛ SPLA-IO. But ca lat ɣöö kɛ ɣöö ji̱ SPLA-IO kɛn ti kɛ area kɛn kuɔ control ɔ. Di kɛn nɛy ti kɔn la Nuer White Army di kɛn kɛ control. But ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö Nuer White Army cakɛ luäŋ kɛ control ɛ raan. Kɛ ɣöö pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti gaŋ ni community mi tëë mi jiäk mi ci kɛn nɛn ɣöö lɛ rɔɔdɛ ma la gak kɛn la gaŋ kɛ rɔ̱diɛn la nyieeny kɛn kɛ nɛy tin kɔn tin. Go̱rkɛ jɛ ni ɣöö dee dhɔr in dee jɛ däk, especially nɛy ti kɔn la gal la ka naŋ kɛ kɔɔkiɛn. So ci kɛn a go̱r ni ɣöö bi kɛn biɛt lɔr ɛ baŋ la gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Jɛn ta̱yɛ dan ci duɔ̱ɔ̱c cɛ tuɔɔk jɛ nɔnɔ. Mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ guic ni ɣöö nɛnɛ, bɛ ti diaal dɔ̱ bɛ kɛ nyɔt, cu go̱r ɔ bɛ Riek Machar kɛn ji̱ kua̱r bɛ kɛ la rɛy thi jiɛn. Cɛ mɛn dan ku kɔn leŋ ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö Dak Machar tëë rɛy thi jiɛn kɛ jɛn kui̱ ko̱rɛ dan ci tuɔɔk kɛ 2025. So right now ci Riek Machar cɛ tekɛ ruɔ̱n rɛy thi jiɛn, jɛn luk rɛ ku kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Ɛn luk ɛ juak ɛmɛ cɛ tekɛ ni̱n ti kuɔr kiɛ dee kɔ lar ni ɣöö ti kɔn kä luk ɛn kuɔr wi̱cdɛ wɛɛrɛ wä diɛn. Luk ɛn kuɔr wi̱cdɛ wɛɛrɛ wä diɛn ti na kɔ ba Dak Machar ba ji̱ luk kiɛ bɛ testify kɛ ta̱yɛ yɛ dan ɛ ci ŋuan ci wä diɛn la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca guany ɛn ɣöö jɛn ɛ tëëk kɛ tet thi̱n. Ci kɔn ɛ da̱ŋ ŋuan ti ci kɔn kɛn ɛn canɛ kɛ liŋ. Gua̱th ɛn ci Puɔt Kaŋ ci ruac thi̱n. Cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ thil ram mi mɔ mi ci nɛy ɛ näk kiɛ thil ram mi mɔ mi ci rɔɔdɛ ma̱th thi̱n ɛ ko̱r ɛ dan ɛ tuɔɔk. Ku clash ni ti kɔn ti la dee ni SSPDF, ɛn ni ti kɔn la Nuer militia kiɛ Nuer White Army. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ ruac, nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dhiec ji̱n ɛ Dak Machar. Ŋuan nɛy da̱ŋ ti kɔ̱kiɛn, kɔ mat in diaal kɛ kɛn da̱ŋ bädäk. Kuan wëë kä ŋuɔ̱t ɛ kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Before ɛ kɛn ko̱r kɛn ni tuɔɔk tëë ti cudiɛn la̱r ɛ wi̱i̱ kä Juba. Mɛ nhiam, wut ɛ cual kɛ mɛ Salva Kiir Mayardit, cɛ power sharing ɛ dan ɛ ca tha̱a̱ny kɛ 2018 peace agreement cɛ jɛ däk. 2018 peace agreement tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ca yiath piny. Mɛ nhiam, a wa ba kuäär ba jɛ dhil nyuak la power sharing. Ba ram kɛl ba ka̱n kä buɔ̱n SPLA-IO, ba ka̱n kä buɔ̱n in kɔ̱kiɛn, then ba kɛ la̱th kuäärä inɔnɔ. Ca la do̱ ba jɛ gua̱l inɔnɔ, cuɛ gɔaa. Ɛ nyɔk ɛn 2018 peace agreement, cɛ na no̱o̱ŋ kumɛ in cual kɛ transitional government. Kumɛ nɔmɔ kumɛ lim ni jɛn thi̱n. Mi ca kueny kua̱r ca jɛ la̱t, dee yo̱ gäk. Ɛ nyɔk ɛn transitional government mɔ, tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ca la̱th rɛydɛ. Ŋuɔ̱t ɛ nhiam, ca lat ɛ wä nɛnɛ. Ba permanent constitution ba gɔ̱r, ba population census ba lat, permanent constitution a bo̱ŋ ŋuɔ̱tni. And then population census, a duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ba pek nath ba kɛ, a kuën kɛ jɛ, kɛ ɣöö ba ŋa̱c thilɛ kueny kua̱r mi dee lat, a ka̱n pek nath a ka̱n a kuën. Then ca lat ɛ wä nɛnɛ, ba security arrangement ba jɛ lat. Ba dee in diaal kɔn ɛ ca train, a la necessary unified force, ba kɛn diaal ba kɛ lath lɛt. Kɛ kɔr kɛ mi ca kɛ train. Ɛn wec dan diɛn nɔmɔ. Ba Salva Kiir Mayardit tëëkɛ ɛn agenda mi lɛt ɛ la jɛn. Mi ci kul bi pɛl ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö jɛn cɛ go̱r jɛ face kä national election. Cuɛ go̱r ɣöö bɛ Dak Machar bɛ jɛ lel, bɛ jɛ dɔk. A jɛn ti kɛ di diaal a ti. Ŋɛɛ jɛn ɣöö min lätdɛ ɛ duer ciɛ cuɔk. A jɛn kukɛn lɛ go̱r tämɛ luɔk kɛ Dak Machar go̱r kɛn ɣöö läth kɛn di diaal wi̱i̱dɛ i̱ ti Dak Machar tëëkɛ ŋu, tëëkɛ riɛk. But ciɛ thuɔk kɛ ɣöö jɔc evidence diaal jɔc kɛ. Ɛn ɣöö nɛ Dak Machar thilɛ duer mi ci kɛn ɛ dui̱r. Dini ti cɔal kɛ dini SSPDF ti gua̱ny ni kɛn kɛ militia ni da̱wi̱c. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci ŋuar in lat kɛ jɛ. So kuanɛ wee right now kä mi dan lɛ rɔɔdɛ ko̱r kiɛ mal a bi tuɔɔk. Ca lat ɛ jɔɔc international community. Thilɛ kui̱ny kua̱ri mi dee lat, ɛ thil permanent constitution, thilɛ kui̱ny kua̱ri mi dee lat, ɛ thil population census, thilɛ kui̱ny kua̱ri mi dee lat, ɛ thil security arrangement. Kä thilɛ kui̱ny kua̱ri mi dee lat, ɛ thil Dak Riek Machar. Dak Riek Machar bɛ dhil bi raar i̱ thi jiɛn, bi buɔ̱n diaal bi kɛ kulɛ ruac, then mi na kulɛ wee rɛy malä. Mɛn mi ci na wänɛ ko̱o̱ bɛ tek kɛ ŋu, bɛ tek kui̱ny kua̱ri. Bɛ rɛy nam ruac kɔnɛ. Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛn ɣöö cɛ rɛw diaal kiɛ diɔ̱k cɛ kɛ woc, cɛ permanent constitution cɛ woc, cɛ population census cɛ woc. So right now tëëk ni kä ɣöö bɛ kui̱ny kua̱r bɛ jɛ la̱t. Mi kɔn guic kɔn kɛn buɔ̱n diaal kɔn ɛn te tin ca gɔ̱a̱r piny kiɛ tin ca register. Ɛ ti kɛ nɛy ti mɔ ti bi campaign kiɛ bi compete kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn endorse. Mi ruac kɔn tämɛ. Thil ram bi ku compete kɛn Salva Kiir Mayardit. Ɛn ni Salva Kiir Mayardit kä ruaadɛ. While Dak Riek Machar tëë rɛy thi jiɛn, gua̱a̱th mi mɔ thilɛ campaign mi lätdɛ, kiɛ buɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn thilɛ campaign mi lät kɛn. Dee kui̱ny kua̱r dee kul wee nhiam mi di. Ɛ Salva Kiir Mayardit kä ruaadɛ. Ba kuany rɛy woc. Kɔ lat kɛn ɣöö nɛnɛ. Ca civic education ca jɛ tuk ɛ tämɛ ŋi̱eec kɛn a. Kä ca voter registration ca tuk. Ɛ lo̱ gɔ̱a̱r kɛn a piny. Kuak la gɔ̱a̱r piny di kä thilɛ buɔ̱n mi ku compete kɛn Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ a jɛn ɛ gɛy na. A jɛn mi ku international community la wen ɛnɛ. Ji̱n Salva Kiir Mayardit mi go̱o̱ri mal a thuɔ̱k go̱o̱ri nɔ ji̱n bi ruac kɛ nɛy tin kɔn ti la buɔ̱n ti gööl. Bia dhil ben gua̱a̱th kɛl, bia mal bia jɛ la lät, then bia kulɛ wee kä national election. Ŋot ɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ mi lat right now. A jɛn daan lɛ rɔɔdɛ mi ruac kɔnɛ ni. So mɛn ci remain ca lat international community. Ci kɔn in bäkɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ci embassy ti ŋuan cikɛ jiɛn. So right now what remain? Ci duɔth ni ɣöö dɔ̱ŋ dɛr te ko̱r mi tuɔɔk. Kɛ international community la nen kɛn kamɛ daan ci wä dee la̱t. Cia cu nɛn gua̱th mi right now ni nɛ te kɔn ti la ji̱ UNMISS cia nɛn cakɛ ni kä Jɔŋli. Wa kua tar gɛni kɛ tet ji̱ UN. Gua̱th ɛ ca nɛ da̱ŋ rɛw kä ti la ji̱ UN cakɛ ni thi̱n. Nɛ rɔ di tɔk kɛ buny nɛ da̱ŋ bä rɔ ja moc kɛ buɔt riwdiɛn, ti ji̱ UN ti kɛ thi̱n bä ti la buny bäni kä ti nɛ ti kɔ̱kiɛn ti la ordinary citizen ti kɛ thi̱n bä ti la la̱t ti la ji̱ humanitarian. So di diaal a ti lɛt kɛ rut in kodi insecurity te thirɛ wi̱c kä South Sudan. Unless ca jɛ kɔn address ɛ Salva Kiir Mayardit, ɛnɔ thilɛ mi bi rɔɔdɛ nyuɔth ce̱tkɛ mar ɛ wi̱c kä South Sudan. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱rɛ di lar yɛ kɛ jɛn ɔnɔ ŋot kɔn koodi. Ɛ lak luk ɛn kuɔr wut ɛ wäl diɔ̱kdiɛn luk Dak Machar bi kɔn ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛn ɛ liŋ. Mi Dak Machar bɛ bi raar wala cɛ bi bi raar bɛ tuɔk ɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ ka another report.